Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst chanele hi na intro ma swi twa ku heyi hayi i mhaka yo vava swinene mhaka yo tika ya of course ka siku ra ti 27 ta October ni fike ni nghena ka akhawunti ya King Tshinya as you can see ni fika ni nghena ni fika ni kuma ku e ku na video yi nga fika yi post ku endleka yini manjheni King Tshinya mara na a hi vekeleni video and then hi ta vulavula afterwards. A a ku tirheki a ku tirheki hikwalaho ka tshinya vantshwa yindlu i mahahela yi yi hatla ku hahluka vona i room liya yin'wana ni languta liya yin'wani yi tlelaka ka yona laha na yoho yi sukile vona mazenge ma njhani a ku na nchumu munhu fanele a endla mazenge vinyiwani le i xi i xibokisi xa gezi hala handle lexi mi xi vonaka le wa xi vona. Ena tshemba hi nga believe n'wana u nga hundza la ka Mageva i Tshetsha boys wu tshetshe ku tshetsha hi le ka rivala la hi tshame handle ku penga. Ah, se ku endleke yini Master T a ku na moya a ku na moya ku na moya wukulu so mara loko wu ho ta a wu tikomba ku ri normal a ni hi tolovele moya lowu ta na ritshuri ah hina hi twa hi na ku swilo swa normal however loko se wu fika ah, as you can see kwalano ka yin'we ya ti-clips tani leswi mi swi vona kwalano ya swi tikomba ku hayi a wu tangi huhweni ni a wu tangi huhweni ah, look at this. Ha moya luwa guys a wu chavisa swinene a wu chavisa swinene a wu ri extreme a wu ri extreme a wu swi twa na wena ku heyi hayi laha eyi na ku na hi ta ha na wona laha hambiswiritano van'wana hayi a va ri koho ka moya lowu va kha va famba switarateni. Ku fana na sesi walowo of course i ri a ri ka ndhambi na majita kwala ma wa vona kwala na vona heyi swi komba moya wu va kume endleleni but then overall wu onheni guys tanihileswi mi swi vonaka kwalano hi vekela ku some samples there na movha yi onhini like heyi wu komba wu wu onhetele swo tala ngopfu moya luwa tanihileswi mi swi vonaka hi nga ku fambiseni ka ti-images kwalano various houses ti hahlukile kahle kahle around Giyani. Malamulele, Phalaborwa kwahala vo Mpumalanga tilayini tetiwa vo Tzaneen vo Polokwane eyi wu hi affect-ini swinene moya lowu masayiti lama wu bini swinene na vo Venda kahle tindhawu to tala kahlekahle wu khukhurini wu khukhurini swinene ma yona mhaka leyiwa so leswi nga fika swi humelela sweswo so hayi King Tshinya na n'wina hi rilela n'wina na n'wina van'wani mi nga onhakeriwa of course hi rila na n'wina so hoyo. Ku va tele va nga onhakeriwa so lava nga na swa le mandleni va nga zama ku va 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 pfunapfuna va pfuneta of course ka va lava nga onhakeriwa vanhu vo tala va onhakeriwile some ta kuma ku va hava na ti-means to va kota ku va va lunghiza at the moment se lava nga na ti-business man lava nga kota ku va va kha va pfuna hi nga kombela ku va pfuna lava nga na swa le mandleni of course so i mhaka yo biha swinene mhaka yo biha swinene a hi swo sweswo hi leswo hi leswo loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Vulavula ngopfu n'wananga va pfale no.